Есышықәса традициала ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы араион аҟны еиҿыркаауеит абал, аха сынтәа араион анапхгареи аҵараҟәша аусзуҩцәеи ирыӡбеит ахәыҷқәа аԥсшьаратә ныҟәара рзымҩаԥыргарц. Ус шыҟало заа аушьҭымҭацәа ирыларҳәахьан. Уи зҭахыз зегьы рҽаладырхәыр рылшон. Иӡбан ашкол хәыҷқәа Сочи парк ргара. Иазгәаҭатәуп ари аныҟәара дара рзы хәыда-ԥсада ишымҩаԥгаз. Ахарџьқәа ахахьы иагеит араион ахадара. Ашьыжь асааҭ 6 рзы Шәачаҟа амҩа иқәлеит 85-ҩык аушьҭымҭацәеи арҵаҩцәеи зҭаз автобусқәа ҩба. Хәыҷқәа ҳанразҵаа, иаҳа еиӷьыршьеит, абас ныҟәара ҳцандаз, ҳнаԥшы-ааԥшындаз ҳәа агәаҳәара зауз анеиҳаха, араион аҵара аҟәша ахадара ирыӡбеит ахәыҷқәа ныҟәара Шәача Адлерҟа иааргарц азы. Ахәыҷқәа, нас, ари ацхыраара ҟазҵаз, нас, араион ахадара роуп. Ахәыҷқәа даара агәахәара бзиа рнаҭеит, иргәаԥхеит, нас араҟа иҟаз ахәмаррақәа, илахҿыху ахәмаррақәагьы зегьы ахәыҷқәа рхы аладырхәит, даара иргәаԥхеит. Сочи парк аҟны еиҿкаауп арлахҿыхратә аттракционқәа маҷымкәа. Апарк анапхгара дара зегьы рҭыхразы алшара ҳарымҭеит, аха ус шакәугьы, ауаҩы ибаратәы иҟан апарк иаҭааз шаҟа гәахәарыла раамҭа рхыргоз. Сегодня побывали в Сочи парке, в парке аттракционов. И хочу поблагодарить всех организаторов этой поездки. В первую очередь нашего заведующего РОНО Джинджия Феликса Чичиковича, нашего организатора Квиквискири Лейлу и главу администрации Допуа Гиви Хонелович. Большое им спасибо. На самом деле это был большой сюрприз для наших детей. И я думаю, что сегодняшняя поездка останется для них незабываемым впечатлением и навсегда сохранится в их памяти. Ашкол хәыҷқәа реиҳараҩык Сочи парк раԥхьаӡа акәны иаҭааит. Дара ирзеиҿкааз арлахҿыхратә программа аушьҭымҭацәа ражәақәа рыла акыраамҭа ргәаҵаҿы иаанхоит. Иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит ас еиԥш аҳамҭа рзыҟазҵаз зегьы. Даараӡа гәахәара ҳнаҭеит иахьа Шәачатәи апарк ҳахьаҭааз, даараӡа иаҳгәаԥхеит. Уиаҟарагьы ацара ҳҭахӡамызт, аха ҳаамҭа уиаҟара ҳамаӡамызт, ҳашьҭахьҟа ҳгьежьуеит. Ҳаазышьҭыз абрахь ацхыраара ҳазҭаз Очамчыра араион ахадара, аҵараҟәша аиҳабацәа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара гәалаҟазаара дуқәа аасхәеит абра аттракцион аҿы. Иаҳамбац ҳбеит, даараӡа исгәаԥхеит сара абра ҳахьааз, ҳара ҭабуп ҳәа расҳәоит ҳаазгазгьы. Абас ала, рыԥсшьара рыхганы, агәалаҟазаара бзиа рыманы, аушьҭымҭацәа аҩныҟа игьежьит. Алиас Қәырсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.